Bonjour, bonjour. Khazul Kullawan, Sigges Migges, bonne année. ما سميت لميت هادفل. شحال الساعة ديجا؟ تن 7:30. بابا بابا بابا. لا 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 لا. Bon, je vais décorer un peu ma table. Tu aurais décoré, je suis à la table. Vous voyez, c'est un petit sapin de table. C'est pas la peinture, le faitout et tout ça et tout ça. Hein. Je l'ai fait pour décorer ma table, mais pour Noël, venir autre chose. Essayer d'innayer. Donc, je décore un petit peu. Bon, j'ai juste mis une nappe. Alors là, la nappe est brillante. J'ai mis un chemin de table rouge, c'est doré. Ça, après je vais mettre quelques bougies d'Aaron. En attendant, après je reviens. C'est bleu, vert, jaune. Pousse-toi. Ah, maman, c'est 44 minutes pour Julie. Vert, jaune. Le bleu. Le bleu. Attends. Ça fait quoi? C'est le signe des Imaziron. Bleu et vert. Le vert, Jaune, jaune, bleu. bleu. Scan et couleurs. Hop, il y en a un qui est tombé. Vert. Je vais le ramasser. Je vais le manger. Maman, je vais manger. Le bas de botte. Vert. Vert. Et voilà mon gâteau Imaziron. Elle reste juste c'est un colorant, donc elle reste des Smarties avec les couleurs du drapeau Amazir. Et voilà. Donc peut-être à la frigidaire on va comme doit l'air maintenant comme si vous parlez de quoi? Ce drapeau de Lego. Tu regardes? Tu le regardes? Non, non. Est-ce que je peux le montrer sur le téléphone? Quoi? Est-ce que je peux le montrer sur le téléphone? Montrer. Parce que c'est... Ah oui, c'est ça, oui. Montre. Attends. قدمي على الدرابو Imazir. Regarde. Bravo. Tu l'as très bien fait. نعناع. قدمي على الدرابو Imazir نسلي ليغو. كاين كسر النعناع باش كتعلق لاتاي. دونك لاتاي على جوست النعناع الوحيد اللي كيبار. يفرد très très bien. هذه تخدم في الكليديرات مال زوينه با دونك على غاز جوست النعناع. جغلتينو دو كوتي علقت دو كوتي سكسوينو داينيوا لاصوصينو توا سكسوينو هذايا زعما كي ديفا اون بليس هذايا على وين نبيع ماشي وين وخام يفوكي مالوغوزمون دونك على وين نبيع كسكس داغي الي تري بون هكا وين وخام مي بون ماشي اكزاكتامين وخام مي خير ولاش كني سقارون تورا مسحقك لا كويزين
زريم سكسو منسو سكسو يسوسخ كامل ماشي متعصبه انت تعلمت كنز داخل لاصوص تو سكسو اتفورو من بعدين تفتكي غليمت شويه كيم كان دونك سي ساليسون مسحق لا بلاكينو مسحق البلان طرافاي لا طابل مسحق كلش باسكو انت منسيق لا كويزين ابري سهرة الصالون على الغد جي ديجا بريباري لا طابل الصالون دونك بغي غير تكسر كلش باش كنتي منسي ديالنا j'ai décidé un petit peu la cuisine normale. داين نمسحها كلش باش شلاله غسل شلاله تزوينو شلاله كلش تقيم حتى شويه هنا الكوتي نسكسو داين نجيرت باسكو بلاش ندير السرسه لا فيسيل تشور توراد مع بالبالي هاد البالي جوج تفي باش الواشو تدون تقاشر باش تتبعنا على سكسوني بارتو نجمع سكسوني يغلي نقلقاه زغد كان عاد زغد ديك الاسبيراتور على الحس تو سلبالي فيت في تورا نشعل لا تيلي على الشان الجيريان على شان الجزائر بغيت ندوري غير وراوي ومشيت فيتين يناير ديال الجيري قباتنا غيشاويين وهران الجي القبايل بجايات يزوزو فكرت ند كاميم اون ايدي ناس بلي شغل يناير تلوسن دي تونو تراديسيونيل كابيل بربر ناس خدمن دي بيجو خدمن الماكله تراديسيونيل شغل سكسو بيصار خدمن السفنج الحلاوه الواشو لي مزيانون كراسنت كاميم اون ايدي امك اللي تعجبت مليح لا فاتيت نيدو ماما يوقات نساعد ديك الجيري ناس مالوغوزمون دوز توجور تقرب مي بوركوا با ان شاء الله ان جور ان شاء الله يا ربي راه وسات نساعد ديالنا تفرح ما مدات 3 جلاتي سنتي زيوزو تفرح تعجبت لا فاتاي كاميم الناس ماشي نوفيلون كان شغل 1 جانفي 31 ديسمبر بلوتو نتفيتي ناس ميم يناير لو 12 بون تفيتي شاك اني مي ثورا كم مغورن بغانا نفهمن العالم داشو دونك سفهمت يعني ناس انجليزي كل خدمنا دي فات داغن تلوسن حنا ليكول لا توني تراديسيونيل تاوين دي غاتو وكايي على لي بتيت فات entre les camarades de classe فوالا عجبت الحال تعجبت لا فاتايه مي تبغي ان شاء الله ان جور غتنساعد ديك الجيري Voilà mon couscous, c'était la saucino, le mercaino,
تزكار كني تتحبي على غستايا زروديه الواحد لا كورجيت على غسل البولي الواحد كسوم كون ديني اسكاس مكاس ان شاء الله الخير لهنا ان شاء الله في لنا مره سورتو لا سونتي كون ديني تحذر مما نون je vous souhaite beaucoup de bonheur beaucoup de belles choses ان شاء الله هين العاليه surtout الصحه كون ديني غير على لا بروشين ان شاء الله تحذر مما نون prenez soin de vous سلام. Les enfants sont très contents راهو فرحان على من داشو كمامي بإناير فهمت نداشوس et ils étaient vraiment contents, c'est le plus important. Voilà. Chacun son tour, tout le tourne Alia. Franchement, on s'est bien amusé, Farhan. Pas encore? Bravo! Et toi? Bravo. Et toi, Amir? Amir, il mange gagne. Et voilà ma petite table simple, normale ken. Alors le thé, plus des trucs à des chips, des cacahuètes, des bonbons, des chocolats, du thé. Allez, moi, maintenant le thé déjà. Alors d'un gâteau, c'est avec un signe Imaziron. Il est très très simple. D'ailleurs, je vais vous poster la recette très prochainement, Inch'Allah. Il est très très simple. Là, il est comme gâteau d'anniversaire. Il est très très simple et très très bon. Et le lendemain matin, la cuisine. Donc, je vais ranger. Je range la cuisine. Je nettoie tout. Voilà. Ça m'a pris mais c'était rapide quand même. Donc, je vous dis à très vite, Inch'Allah, avec d'autres vidéos. Si vous aimez ce genre de vidéos, mettez dans les commentaires. Ou sur un j'aime parce que j'ai remarqué toutes mes vidéos, mais sans cliquer sur le j'aime. Donc, je vous dis à très vite, Inch'Allah. Prenez soin de vous. Encore une fois, S-Guess, M-Guess. Une bonne santé, Inch'Allah. À la prochaine. Salam.